Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu inanso imene cholinga chake nkuti timvetse bwino za Independent Police Complaints Commission kuti kodi kwenikweni bungwe limeneli ndi lotani, limagwira ntchito zotani, nanga tingapereke madandaulo athu motani ku Independent Police Complaints Commission. Ine ndine Chancellor Zapanda. Iyi ndi programu yathu yachiwiri. Tinali nayo programu ngati yomweyi mwezi wa July, ndipo tifotokoze pano kuti programu ineyi timakhala nayo kamodzi pa mwezi, loyamba lililonse la mwezi, ndipo tikhala ndi maprogramu amenewa kufika ndithu mpaka na January chaka chamawa, kuti tikhale ndi mwayi omvetsetsa bwinobwino kuti kodi akati Independent Complaints Commission kwenikweni ndi chani. Koma limeneli ndi bungwe ndithu lapaderadera limene limakhala likulandira madandaulo amene nzika zili nawo kumbali ya polisi. Chidule chake nchimenecho. Koma mu studio muno sikuti ndili ndekha, ndi akuluakulu kuti atambasule bwinobwino kuti kodi Independent Police Complaints Commission ndi yotani, imagwira ntchito motani, komanso ife ngati nzika tingapereke bwanji madandaulo osiyanasiyana amene timakhala nawo. Ndi chimene tichite lero nchakuti tikhala ndi mwayi oti titha kutumiza mauthenga amenewa ndi SMS kapena WhatsApp ku nambala ya 0991158841 0991158841. komanso mpulogalamu iyi tikhala ndi mwayi oti titha kuimba telefoni kuti tifunse mafunso osiyanasiyana amene tili nawo kuza Independent Complaints Commission ICC. Mwina tizingotero mwachidule kuti tichite ndithu mosataya nthawi kwenikweni. Nambala imene mungathe kuimba ndi 0991525252 ngati muli ndi ndemanga zosiyanasiyana mkatikati mwa programu nthawi imene tikhale ndithu tikutsegula malaini athu. Koma madziro ano mpulogalamu iyi poyamba ndimafuna ndilandire Joe Zanga, iwo ana Principal Investigations Officer ku Independent Complaints Commission. Tikulandireni madziro ano mpulogalamu iyi. Tatukoza chance. Komanso mpulogalamu iyi tili ndi Blessings Phiri, iwo ndi mkulu wa Professional Standards Unit Malawi Police Service. Tikulandireni Phiri mpulogalamu iyi. Uzoma kwambiri chance. Poyambirira penipeni Zanga nkutheka ndithu kuti amene akutsegula wailesi lero madziro ano nkumva koyambirira kwenikweni za Independent Complaints Commission ICC. Kwenikweni ntchito zimene mugwira ndi zotani? Ziko kwambiri chance. Ife Independent Complaints Commission mwachidule ICC timalandira madandaulo ochokera kwa Malawi, nzika za Malawi, kapenanso anthu ena onse amene akukhala mu dziko muno amene ali ndi madandaulo okhudzana ndi mmene adapangira hando a polisi, kapena madandaulo amene ali nawo okhudzana ndi Malawi polisi ngati bungwe. Timapanga investigate ma cases amene watikalandira ndi cholinga choti tione chilungamo chake chenicheni cha nkhani imene munthu uyo akudandaula kuti apolisi anamuchitira. Timapanganso investigate ma cases amene pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi, kapena ali m'manja mwa polisi, kapena amene wamwalira kambaka ntchito kapena action ya polisi. So zimenezi zikabwera kwa ife timafufuza kuti tithe kuona chilungamo chake chimene chinachitika ndi chani. Timafufuzanso pamene munthu wavulala chifukwa cha action ya polisi. Zimenezo zimatipeza ife timafufuza kuonena kuti nkhani zina zambiri timalandira kuchokeranso kwa anzathu a polisi Professional Standards Unit kuti tumizira ife kuti tifufuze tipeze ukadaulo weni kuti chinachitika ndi chani. Cholinga chofufuza kwa ife ngati Independent Complaints Commission sichimakhala chofuna kuwapeza apolisi olakwa, koma cholinga chathu chimakhala choti tipeze umboni weni choona chenicheni chimene chinachitika, kuti kodi apolisi analakwitsadi, kapena wogwira ntchito wa polisi analakwitsa, kapena chilungamo chake chenicheni ndi chiti. So ife tikamafufuza, monga mukudziwa ife ndoyima patokha, timafufuza cholinga choti tipeze chilungamo. Pamene tapeza chilungamo, pamene tafufuza tamaliza kufufuza kwathu, timapanga ma recommendations athu kwa anduna amene amayang'anira Independent Complaints Commission amene ali Homeland Security, kapena timapanga recommend kwa Office ya Director of Public Prosecution ngati pamene tapeza kuti pali mlandu oti ndofunika kupita ku bwalo la malamulo. So timatumiza madandaulo amenewo kwa Office ya Office of the Director of Public Prosecutions.
komanso pamene tapeza kunena kuti nkhani imene munthu anadzadandaula ikukhudzana ndi code of conduct kapena discipline ya polisi, timapanga ma recommendations kwa inspector general kuti munthuyo odandaulidwayo amtengere kukampanga discipline malingana ndi malamulo awo a polisi. Komanso timatha kupereka ma recommendations kwa police commission ngakhalenso kwa nduna amene amayang'anira bungwe lathu la Independent Complaints Commission a Homeland Security. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mafotokoza ndithu momveka bwino, ndikudziwa ndithu mafunso alipobe ndithu awiri atatu anayi, koma ndimafuna ndimve kuchokera kwa aphiri. Professional Standards Unit, nthambi imeneyi kwenikweni taita mbasuleni mmachita zotani ku Malawi Police? Zikomo kwambiri. Chance komanso omvera onse. Professional Standards Unit ndi chizungu kutanthauza kwake nkonena kuti magwiridwe ntchito a polisi oyenerera pothandiza amalawi, powatumikira amalawi. Choncho payokha ngati Professional Standards Unit imafufuza nkhani ngati mene ananena anzathu aku Independent Complaints Commission zimene zachitika zamkatikati mwa polisi. Awa ni madandaulo amene anthu amatha kuwadziwisa a inspector general athu zamene apolisi agwirira ntchito ngati akuona kuti sanagwire ntchito bwino. Akhozanso kuwauza ma commissioners athu ma region, komanso akhozanso kuwauza ma officer in charge ma station mwathu. Ndithu ku station konso kuliso file imene ili kutimati ya madandaulo ochokera kwa anthu, complaints against police file. Choncho zonsezi zimaonjekidwa pamodzi, koma ifeyo timazifufuza kuti tidziwe kuti a inspector general apange chiganizo choyenerera monga malingana kuti anthu ondogwira ntchito mboma, komanso section 43 ya dziko lathu lino pali mayendesedwe a dziko administrative justice. Choncho amafunika kuti apolisi ujaso amumve kuti chimene chinachitika ndi chani, kumpasa ndithu mpata ngati Malawi kuti alongosole kuti chachitika ndi chani. Zikomo kwambiri. Pofika kuti dziko la Malawi likhazikitse Independent Complaints Commission, tine kuti madandaulo anafika popsa kwambiri ku Malawi Police? Ku Malawi Police madandaulo ndi ambiri, ndipo ndikunena kuti Independent Complaints Commission inakhazikitsidwa mchaka cha 2010, Police Act ya 2010. Koma nthawi imeneyo kuti sopano ngati Professional Standards imene tinkatchula kuti Internal Affairs Unit nkuti ilipo kale chifukwa idayamba mu Marichi mchaka cha 2007. Nthawi imeneyoyo tinkakhulupirira kuti apolisi sitingagwira ntchito yathu bwino. Ndi ataona kuti sitikugwira ntchito yathu bwino, tokhaso tinazikira malamulo kuti mphamvu zimene tinazo zochulukazi ziyeneka kuti ziziyang'aniridwa bwino ndi Amalawi, kuti kodi mphamvu zimene zituzigwiritsa ntchito bwanji. Choncho 2007 ndimene inakhazikitsidwa Internal Affairs panopo imene kuti Professional Standards, komanso mmene amakonza malamulo a Police Act ya 2010 anaona kuti nchoyeneraso kuti pakhale anthu ena ndithu apadera ngati a Independent Police Complaints Commission amene athandizire ndithu kuona kuti kodi mphamvu zadapasa a polisi sija akuzigwiritsa ntchito bwanji potumikira Malawi. Zikomo kwambiri. Nkutheka kuti mukutsekula kumene wireless yanu. Tili pano pa wireless ya Zodiak tikukambirana nkhani zokhuza bungwe limene limamva madandaulo amene alipo khuza polisi. Independent Complaints Commission ndi bungwe limene ndithu lilipo kuno kwathu ku Malawi, linakhazikitsidwa ndi la inu ndi ine. Ngati pali mavuto kuona kuti okhala ngati apa zinthu sizinayende bwino, kupita ndithu kadandaula ku bungwe limeneli. Mpulogalamu iyi tili ndi mwayi oti titha kutumiza mauthenga komanso kuimba telefoni. Ngati mufuna kuimba telefoni, nambala yathu ndi 099 152 5252. Kwa inu amene mukufuna kutumiza uthenga, mutha kutumiza uthenga pa 099 115 8841. Independent Police Complaints Commission, tatifotokozereni bwinobwino azanga kuti kodi nkhani zenizeni zimene tingathe kukadandaula ndi nkhani zake ziti? Zikomo kwambiri Chance ndi omvera onse. Nkhani zimene mukhoza kubwera nazo kudzadandaula ku Independent Complaints Commission ndi nkhani zonse zimene zikukhudza apolisi ngati ogwira ntchito kapena bungwe la polisi ngati bungwe. Ndipereke zitsanzo ngati pamene munthu akuona kunena kuti adagwidwa ndi apolisi ndipo anamanga popanda chifukwa, munthu ameneyo ali ndithu ndi ufulu obwera kudzadandaula ndi umboni wake umene ali nawo kuti ineyo
adanimanga opanda chifukwa ndipo umboni umene ndili nawo ine ndi timadziwa kuti nthawi zina apolisi amatha ndithu kumenya anthu ndi cholinga chokuti aulule chimene adachita, koma lamulo silikulola kuteroyi, kotera kuti pamene munthu akumenyedwa ndi apolisi cholinga kuti aulule chimene iye adachita, muchizungu timati confession, munthu ameneyo ali ndi ufulu obwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Nthawi zina nkutheka kuti kumatha kutheka kunena kuti mwina munthu dakadandaula ku polisi uli ndithu ndi umboni wonse okuti amene adachita mlanduwu ndi wakuti, koma apolisi sakuchitapo kena kalikonse. Ndithu pali ufulu umenewo oti mukhoza kubwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Chimodzimodzinso monga ndinanena khaya munthu wagwiriridwa ali muchitolokosi, timamva makeses amene wamachitika. Ngati munthu wagwiriridwa ali muchitolokosi kapena wagwiriridwa ndi apolisi pamene ali pa ntchito yawo ngati apolisi, ali ndi ufulu obwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Komanso monga ndinanenera kuti pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi, kapena wamwalira ali m'manja mwa polisi, kapena wamwalira chifukwa cha action ya polisi, ali ndi ufulu obwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Komanso ndinena apa kunena kuti nthawi zina kumakhala anduna atilamula kuti tifufuze nkhani malingana ndi zimene zikuwapeza ku ofesi kwawo. Nkhani zimenezo ife tikazilandira timafufuza. Ndithu nditero poyankha chance. Chabwino tili ndi mafunso ndithu angapo apa kuchokera kwa omvera amene akutsatira programu imeneyi. Mishek Anthony kuchokera ku Ntchisi, iwo akuthokoza kwambiri kuti programu yabwino komanso ndondomeko yabwino imene ithandize kuti tikakhala ndi mavuto tizitha kukadandaula. Pali funso apa limene amene atitumizira sana nene kuti kodi akutitumizira funso limeneli kuchokera kuti, koma ena akufunsa kuti how independent is the Independent Complaints Commission. Chabwino ndikhulupira ndithu kuti atiyankha. Ndimafuna kuti anzathu aku polisi atifotokozere kuti pali kusintha kotani chikhazikitsireni Independent Complaints Commission, chifukwa tikuonabe zakatangale zikuchitika makamaka m'misewumu. Kodi amene wanso titha kukawanenera? Chabwino uthenga umene ndithu afunsa ndi umenewo. Pali enanso amene atitumizira ndithu uthenga kuchokera ku 0885668899. Independent Complaints Commission ili ndi maofesi kuti kodi boma ngati lino la Lumphi tingawapeze kuti a ICC. Chabwino ndikhulupirira kuti mwina mauthenga amene tingawerenge pakadali pano ndi amene wakomanso pali ena amene ali pa line. Hello. Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu ya Kumvetsa za ICC. Dzina ndi kumene mukuimbira telefoni? Ile mfoka kuluchenza. Dzinalo mwati? Mike mfoka kuluchenza kuno. Mike mfoka takulandirani ndi manja awiri. Ziko mwambiri. Afusanga lori kodi amene ali mu bungwe limene ndi mapolisi kapena si mapolisi. Chabwino. Tikwanga nali mapolisi, Bible limanga litanize ya. Because based of the fever flock together. Ana kaunti na alfuamba badera, I think zakataliza. Chabwino. Koma kanali mapolisi okawaka Bible ingachitike. Tili ndi anzathu kuchokera ku ICC zanga amene atifotokozere bwino kuti mbungwe mmenemu muli ani amene amachita zofufuzazi. Adiuze zeni chipanga nali mapolisi okawaka Bible ingachitike, no justice. Chabwino. Nditu bwana. Amphoka ndathokoza kwambiri chifukwa chotiimbira telefoni. Ziko mwambiri. Zikomo. Chabwino ameneyo ndi Mike Mphoka kuchokera ku Luchenza. Funso lawo lalikulu ndalakuti afuna kudziwa kuti kodi ku ICC kuli ndani kwenikweni amene amachita ndithu zofufuza. Mwina tiyambire ndi funso limenelo azanga kuti kodi kuli yani ku ICC. Ziko mwambiri chance ndi omvera wonse. Ndinapanga emphasize mmene ndimayamba pachiyambi kuti Independent Complaints Commission ndi bungwe loyima palokha, komanso amene amagwira ntchito ku bungwe limeneli ndi ma civilians a polisi ayi. Ineyo kotero kuti ndine civil servant weniweni, sindine wa polisi ayi. Then watsimikizire kuti amene akugwira ntchito ku Independent Complaints Commission sa polisi ayi ndi ma civilians.
zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Palinso ena pa line pa hello. Wawa. Takulandirani ndi manja awiri mprogramu uyi. Tukumverani ndithu ndine Phiri kuchokera kulilongwe kwankuno. Zikomo kwambiri Phiri takulandirani. Lwanga lifunso kutodiwo wa ICC wa. Amachita kudikirira kuti munthu adza wafika adza wadandaulire pamene pali nkhani zina zochitidziwikiratu kuti nkhani iyi ikuponderezeka mwachitsanzo ya Kwamsundwe mpaka pano. Zikomo. Phiri ndathokoza kwambiri chifukwa chotimbira telefoni. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Phiri kuchokera ndithu mulilongwe konkuno kufunsa kuti kodi ngati ICC machita kudikira kuti munthu apite akakudandaulireni kapena nkhani zina matha kufufuza nokha. Chabwino padalinso ndithu mafunso ena apa ndikukhulupirira kuti mwina tithaongoyankhira limodzi. Zikomo kwambiri chance ndiomvera wonse. Ife a Independent Complaints Commission sitimadikira kuti munthu abwere adzadandaule amene waonekeredwa kapena amene ali ndi madandaulo okhudzana ndi apolisi. Ifeyo lamulo limatipatsa mphamvu lotha kuyamba kufufuza ngakhale sitinalandire dandaulo lina lililonse. Nde pamene taona nkhani kandi mu social media kaya wina wangotiuza kuti pangatipi kapena ife information taipeza patokha timayambiratu pomwepo kuyamba kufufuza osadikira kuti munthu abwere kudzatidandaulira ayi. Tili ndi mphamvu yoyamba kufufuza pa ife tokha ngati Independent Complaints Commission. Panalinso funso lina ena mafuna kufunsa kuti kodi ICC angayipeze kuti. Funso labwino. Ma offices athu ife ICC ali ku City Center, ali mu Armor Building imene ili pafupi ndi ma offices a Anti-Corruption Bureau komanso mbali nayi ku Marville Boutique Hotel. Ndi kumene kukupezeka ma offices athu ku City Center pafupi ndi office ya ACB kapena Marville Boutique Hotel. Zikomo kwambiri. Ndamafunso kuti kodi Kurumphi angayipeza ICC kapena simunayambe kupezeka m'maboma awo. Tidakalika mwana tangoyamba kumene. Kurumphi kulibe office yathu, ma offices athu ali kulilongwe konkuno poti tangoyamba kumene, koma pali njira zambiri zimene mukhoza kutifikira kuti muthe kutitulira nkhawa zanu. Njira imodzi ndi kudzera pa phone pa lamia pa mafoni amene nditakupatseni kumapeto kwa programu ino o pamene tikupitiriza programu ino. Njira ina ndi kutumiza WhatsApp ndi kuti message imeneyo itifika, komanso ngakhale SMS olo kutilembera kalata ndiperekaso box yathu apa kuti mukhoza kutilembera kalata yo tikayilandira tidzakufikirani ndi kuti tidzayambapo ma investigations athu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Panali funso lina ndikhulupirira kuti mwina Phiri limenelo mutha kuliyankha. Mafuna kudziwa kuti kodi pali kusintha kotani anapitirizabe kufotokoza ndithu kuti akuonabe zakatangale zikuchitika makamaka m'misewu. Ndanafunsa kuti kodi zimenezi ndi zotiso zitha kufikani kuti muthane nazo. Kwambiri anafunsa I think sana chule kuti ndi ndani wowa koma nkhani yako ndionena kuti kusintha kulipo. Chifukwa ifeyo ngati ku professional standards sitimadikira kuti tilandire uthenga aweyayi koma timayenda dziko lonse yoka uchitipa mpana konsanje usiku ndi masana omwe kuona kuti kodi apolisi ntchito athu tikugwira bwanji. Kwambiri ife timapanga timalangiza apolisi zamene akugwira ntchito yawo. Pankhani yonena kuti zikusintha kapena yayi ziphuphuzo uchitikabe kuti ziphuphuzo akupanga ndani akupanga ndi ndani a traffic omusewu. Kusonyeza kuti pala Malawi so ena amene tikumafuna kuti tizithawa chilungamo makamaka kenako tizapasa ndalama traffic kuti tidutse. Titakhala tonse tili ndi chilungamo chonena kuti apapa dziko lathu litukuke. Izi zibwezi tikumangonenera pompo. Ndili ndi zisanzo zambiri. Pala anthu ena ake amataka agwira kuti awalanda driving license. Nthawi zambiri abatiimbira phone ku office kwathu. Andilanda driving license. Ndeti matiyayi apase na traffic otilankhule nawo. Ndipo timauza timapempha traffic yokuti akulu ngati mwatenga driving license abwezereni tenga ndi galimotoyo. Ndipo bezeka kuti achayimba phone aja madaba so sine sifuna kuti ndande galimoto ya. Ndifuna basi ndasangotenga license yomwe. Kuona kuti chilungamo chikanga chikuthawa thawanso. Choncho izizi kwambiri
zitiuzani zimenezi nkhani zimenezi zofunikira kwambiri auze na officer in charge kumeneko kanda commissioner kaya mutiimbira ife kaya mwauza nzathu aku ICC atiuze ife kuti ma officers ayima pakuti kaya ndi pakanengo kaya ndi kuchitipa kaya ndi kunsanje apanga zakuti nthawi yakuti ndipo umboni ubwere ndithu musaope ngati mwapereka mukudziwa zoti munena pamene palibe mlandu koma ngati mwapereka nkungokhalanso pefe nkufufuza ndi kuti nonse muzamangidwa nanga simasankha kukhala anthu aziphuphu zomwe kwambiri. Tathokoza kwambiri mauthenga ndiye alipo ochuluka kubasi amene akuchokera kwa omvera athu umene ndi programu yapadera imene ndi kumvetsetsa za ICC ndipo imakufikani lolemba loyamba la mwezi ndipo lero pa 7 August tikupatsirani program imeneyi tidzakupatsiraninso mwezi wa September cholinga nchakuti tidziwe zambiri za bungwe limeneli la ICC kuti kodi limagwira ntchito mu bwanji kodi masiku ano ukumuoneka udandaula komanso usasangalala chikuchitika nchani? mavuto nzanga ukumbukira nkhani ya mchimwene wanga nakuuza icha kuti anavulazidwa ali m'manja mwa polisi ndipo kuyambira tsiku limene lolo sakuthanso kugwira ntchito ndipo sangathenso olokuyenda sakuyenda pano. Zoona zinafika mpaka pamenepo ndikuuza unayisako kupita ku ICC ndikukadandaula za nkhani imeneyi? ICC? Independent Complaint Commission ndi nthambi ya boma yomva ndi kufufuza madandaula anthu nkhani zokhudza apolisi imfa kapena kuvulala chifukwa cha apolisi kapena m'manja mwa apolisi. Ndati yeso upita umeneko kumene unkofunika upite. Zikoma kwambiri ntsanga. mukafuna kudziwa zambiri za Independent Complaints Commission kapena kupereka dandaulo lanu lokhudza apolisi imbani telefoni pa 0999 964 839. mukhozanso kupita ku ofesi ya ICC yomwe ili mu nyumba ya Ama ku City Center ku Lilongwe moyang'anizana ndi Marview Boutique Hotel komanso maofesi a ACB. uthengawu akupatsirani nda US Embassy mogwirizana ndi UNDP. chabwino tupitira beru ndi programu yathu ya kumvetsa za ICC ndipo mpprogramu uyi lero madzulo ano tindi akuluakulu kuchokera ku Independent Complaints Commission tindi a Joe Sangasanga iwo under Principal Investigations Officer komanso tindi Senior Superintendent Blessings Piri amene ndi Director Professional Standards Unit Malawi Police Service. tikumva zambiri za Independent Complaints Commission. tionepo mauthenga pamene talandira Robert Mbari Kulumpi ku Mwahenga akuti kodi mukuti munayamba 2010 ndiye mwathandizapo anthu angati popeza ma station ambiri zimenezo mulibe. chabwino uthengawo tilekeze pamenepo. ndithokoze ngati kubungwe la ICC kuti kuli ma civilian kusiyana kuti kukhale apolisi chilungamo sichingakhalepo. nanga atakhala kuti wapolisi wamkulu ndiyemwe zikumukhuza izi kodi mumachita zotani? chabwino ndipo uthenga wotsatira ndi uthenga umene ndithu sanatilemberenso kuti dzina ndi ndani. nkofunika kuti tikhale ndi bungwe ngati limeneli limene lingatithandize ku mbali ya ife anthu amene ndi nzika za dziko lino komanso ku mbali ina mpofunikanso ku polisi muunike ma incentive amene mapereka kwa maofisa anu chifukwa nthawi zina sagwira bwino ntchito chifukwa cha malipiro ochepa amene amalandira. chabwino mauthenga amene talandira ndikhulupira ndithu pakadali pano ndi amenewo. ndipereke mpata ndithu kwa akuluakulu athu mene ndiyambire Apiri akuti nkhani ya ma incentive ku mbali ya ma police officer ndi zotani zimenenso zochiritsa kuti zinthu zina zimene sizabwino kwenikweni zichitika ku polisi. poti kuzichokera kwa anthu ma incentives aku polisi iyi ndi nkhani ya boma ndipo ngati akuluakulu aku polisi amayesesa kukambirana ndi boma kuti tikufuna zida izi zoti tigwire bwino ntchito tikufuna apolisi panopo tikhalepo nambala yakuti ngati panopo mukhoza kuona kuti tili ndi anzathu amene akupuzidwa panopo ntchito ya polisi kumene zonsezo zinatengera management ya polisi kuti anthu fete chiluke tisamapanikizike ndi ntchito chifukwa panopo tikunena zona kuti wapolisi mmodzi amathandiza anthu mwina wake almost 1320
population yathu imene ikakhala about 16,000 koma panopo tili half ya figure imene yoyo choncho tikapeza zimenezo ndi mmenenso akuluakulu athu akukambirana ndi boma kuti zina ndi zina nkhani ngati za nyumba mukuona nyumbaso akutimangira zochulukirapo tingodikira nyumba zimene chazo zithe zonsezi zikutengera ponena kuti mwina mwake welfare athu ngati apolisi ikhale yabwino. Nkhani ya masalale izi limapanga ndi boma ndipo chuma cha boma chikhala chikuyenda bwino. Bomaso limaganizira kuti panopo takweza mwina mwake ndi 10% 12% izozo ndithu ndi nkhani ya polisi ya boma zikomo kwambiri. Nkhani ina yayikulu kwambiri ndikhulupirira ndithu kuti amene afunsawa khanga ndithu kuti angofunsaso zimene ndimayenera ndithu kuti ndifunse chiyambire ndikugwira ntchito ngati ICC mafufuzapo nkhani zotani kapena mwina tinene kuti nkhani zimene zikumabwerabwera ndi nkhani zotani ndipo mwazimaliza nkhani ngati zimenezi. Zikomo kwambiri chance ndiomvera onse koma ndikuona ngati ndisanafike kumeneko pali funso limene talimisa limene linabwera poyamba. Ena anafunsa kuti how independent is ICC. Yes. Ndinaona ngati funso limene ndi funso lofunika kwambiri ndinayenera kuliyankha. ICC is very independent. You note that kuti yes ifeyo tili under homeland security umene uli unduna umene umatiyang'anira line ministry koma ndikudziwitseni kunena kuti ifeyo ngati independent complaints commission timapanga report ku parliament. So ifeyo malipoti athu onse timapititsa ku parliament ku committee ya defense and security ndamene timapanga ko report. So we do not report ku unduna koma timapanga report ku parliament kungoonetsetsa kuti tikhale independent tizigwira ntchito mwa ife tokha. So kuti unduna utatipempha kuti gwirani ntchito iyi titigwirayi ndi unduna wathu koma timapanga report ku parliament. So ndatsimikizira Malawi kuti ifeyo we are very very independent. Mmene mufotokoza motero mpanalinso funso apa limene linabwera kuti mwachitsanzo pali nkhani ina imene ikukhuza ndithu munthu achikulire ku Malawi police. Zotheka ndithu kuti mutafufuza bwinobwino nkhani zimenezi. Chance kuti lamulo limaona lanki ya munthu. Lamulo tusiliona lanki ya munthu siliona udindo wa munthu. Lamulo limaona kuti kodi laphwanyidwa ndipo waphwanya ndani. So lanki ya munthu si nkhani koma nkhani ndiyonena kuti kodi munthuyo waphwanya lamulo kapenayi. So tatsimikizira Malawi kuti lanki sichotilepheretsa ife kugwira ntchito ayi. Ndithu chance. So pafunso limene munafunsa lokhudzana kuti chiyambireni ndi madandaulo angati amene munalandira. Chiyambireni 2021 mu July talandira madandaulo ochuluka. Panopa ndikati ndine nambala ndi anamiza Malawi. Koma Malawi ali omasuka kubwera ku ofesi kwathu ngati angafune kuti adzapeze manambala eni amadandaulo amene talandira kuyambira July 2021 kufika tsiku la lero. Information imene timapanga provide mosavuta chifukwa tikuyenera ndithu Amalawi akuyenera kudziwa ntchito imene tikugwira. Koma madandaulo talandira ambiri ko basi. Mukafunsa ndi madandaulo ati amene amachulukira ambiri amakhala anthu kumangidwa popanda chifukwa ma misconducts amene amachitika ndi apolisi mwina wina akudandaula kunena kuti ine ndidakadandaula komano apolisi osakundithandiza ulo ananditukwana anandithamangitsa kundibwenza makesezi ngati amene ndi amene amachulukira amene timalandira kwambiri ku ma-assaults kutsekera anthu popanda odandaulawo amabwera kudzadandaula kuti ananditsekera opanda chifukwa. Of course ndinene choncho kunena kuti sikuti makesezi onse amene timalandira madandaulo onse amene timalandira tikafufuza timapeza kunena kuti apolisi anali olakwa monga nanenera pachiyambi komano pamene tapeza kuti wapolisi analakwitsadi nde kuti timatenga action yoyenerera kuti munthuyo akachite fesi lamulo. Ndithu pali funso limene akufunsa a Boniface Mandere kutitumizira uthenga kuchokera kudowa. Funso lawo akuti kodi Independent Complaints Commission imagwira ntchito ngati khoti loti limatha kumapereka zigamulo kapena kupereka masentence amene anthu angathe kuchita kapena amangopereka ma recommendation.
mkhupira ndithu mwina kufunsa kwake kumene akufunsa ndithu ndi kumeneko. Limenelo ndi funso labwino kwambiri. Ife a Independent Complaints Commission sitimagwira ntchito ngati khoti ayi. Ife kwathu ndikulandira madandaulo, kufufuza ndikupeza umboni pa nkhani imene yabwera ku office kwathu. Pamene tapeza umboni, monga nanenera kale, nkhani zake zikakhala za uchigawenga za criminal, timatumiza file ku office ya Director of Public Prosecution ndi recommendation yonena kuti munthuyo atengeredwe ku bwalo la malamulo. Pamene tapeza kuti nkhaniyo ndi ya discipline monga nanenera kale, timatumiza kwa Inspector General kuti munthuyo akampange discipline according to disciplinary procedures za ku polisi. Komano timapempha kunena kuti after munthuyo akampanga discipline, ifeso atipatse feedback kuti tidziwe kuti nkhani ija yatha. Kugati sinayende titidziwanso kuti nkhani ija sinayende. Ndithu tikupitirira ndi zokambirana zimenezi poti aphiri ali pomwepa kuchokera ku polisi. Ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa inu ngati ICC, mukugwira bwanji ntchito ndi apolisi? Akumakhala cooperative pa nkhani ngati zimenezi mukamafotokozera kuti aitapeza zoterezi? Ndiyambire kukamba za nzanga ndi naye pafupi, ndisapite patali koma za nzanga zili pafupi. Ubale wathu wa ife ndi Malawi Police Service makamaka kudzera mu Professional Standards Unit ndi wabwino ko basi. Konena kuti pamene mwina pogwira ntchito yathu takumana ndi zokhoma zina, timafikira anzathuwa kuti atithangatire kuti ife tithe kugwira ntchito yathu. So timagwira nawo ntchito bwino kwambiri a Professional Standards Unit. Komanso mukatengera polisi ngati bungwe, tikugwira nawo ntchito bwino ko basi. Takhala tukhala nawo ndi ma meetings kuyambira high level, tinayamba kuyambira kwa mabwana akuluakulu kutsika mpaka nakudzafika ma station. Ndi cholinga choti anthu amvetsetse mmene ICC imagwirira ntchito zake. Cholinga chonena kuti pamene tikubwera kudzanena kuti apatu mwalakwitsa, ife tikutenga action iyi, akhale akudziwa kale ndi kale. So chifukwa cha ma meetings amene takhala tikupanga, ndi apolisi kuyambira mabwana kutundako kukafikira pasi, zapangitsa kuti ubale wathu ndi wabwino kwambiri, ndipo pamene tafika pa station akumatilandira bwino ndithu ko basi. Zomwe kwambiri pali mauthenga ndithu angapo amene akuchokera kwa omvera athu a Action Banda kuchokera kuna Madidi kwa Kaunde kuzomba. Akuti choyamba ndithokoze chifukwa chobwera ndi bungwe limeneli. Funso langa ndilakuti munthu akapezeka kuti ndolakwa pa nkhani ya ziphuphu ndiye munthuyo wagwidwa ndi anthu amba, ali ndi ufulu kamusiya kwa apolisi asanakufikireni inuyo, nanga za mbanja matengapo mbali? Chabwino amene ndi Action achimwemwe Daniel kwa adzole kunchewu akuti kodi odandaula mulandu akadandaula mulandu apolisi ndiye chifukwa chakuti apolisi akumudziwa opalamulayo amamuyikira kumbuyo chifukwa chani? Chabwino ndimene ndithu uthenga umenewu wabwerera. Apolisi ena amaopseza akamagamula munthu, kodi izi zoopsezazi zili mu sukulu imene mmachita ku polisiko? Chabwino ndikupira ndithu timene amauthenga amene tinawo pakadali pano ndi amenewo. Tingokumbutsana nambala yathu ija ndi 0991525252 kwa inu amene mufuna kuimba telefoni, koma kwa inu amene mufuna kutumiza uthenga ndi 0991158841. Aphiri akuti anthu akumaopsezedwa uku, akuti zimenezi zimene mumaphunzira ku sukulu ya polisi. Ndiyankhe motere. Apolisi ntchito yawo siyoopseza anthu. Apolisi ntchito yawo siyogamula. Apolisi ntchito yawo ndiyobweretsa mtendere. Ngati nkhani yachitika, apolisi afufuze. Ngati pali umboni okwanira otakhoza kupita nawo ku khoti, ayitengere nkhaniyo ku khoti. Khotiyo ndimene makagamula. Koma zoti apolisi akuopseza anthu, zimenezozo zimene tikuzifuna nkhanizo, kuti auze na officer in charge yawo kumene kwachitika nkhaniyo. Ngati officer in charge akutalikirani, auze na commissioner awo, akomishona akutalikirani, auze na inspector general. Polisi ndi inapangatu ndithu ndondomeko yomveka bwino ndithu
komanso munthu amene wapolisa kukupyezani aliso ndi bwana wake pomwe muuzeni bwana wakeyo kuti apolisa tiopyeza komanso ife ndiye tilipo olo marijoni muso tilimo marijoni monse tilimo professional standards ili marijoni monse marijoni monse 6 aziko la Malawi tiuzeni ndipo nkhanizo zafufuzidwa mopandaso kupyatira ndipo ife sitikira munthu kumbuyo timangotengera kuti nkhaniyo iyayenda bwanji zomwe kwambiri azangazanga panali mauthenga ndithu apa ndikukhulupirira kuti mwina mutha kufuna kuyankhapo komanso nkhani ya ndondomeko ndikuona ndithu ena apa afunsa kuti kodi ndondomeko imene akuyenera kutsatira akamafuna kupereka madandaulo awo ndi yotani. Ndikukhulupirira ndithu timene nkhani imeneyo tikambirananso tisanamalize koma pali enanso pa line pa hello kanga ndithu amenewa atalikira mwina ndikupatseni mpata kuti mutirepo ndemanga pa mafunso amene anabwera aposeyidwa apa. Funso loyamba limene ndikukumbukira linabwera ndilokhudzana ndi nkhani kuti agwira munthu amene amapanga za ziphuphu kodi apite naye kaye ku polisi asanabwere kwa ife. Ndimafuna ndadziwitse omvera kunena kuti kubwera kwa Independent Complaints Commission sidachotse apolisi kapena sikugwira zintchito zimene apolisi amagwira kotero kuti pamene munthu amugwira amene amapanga ziphuphu akuyenera kupita naye ndithu ku polisi. Koma ngati apita naye ku polisiko nde apolisi sanachitepo kanthu ndi pa nthawi imene akhoza kubwera kudzadandaula kwa ife. So ife sitimamanga munthu wa ziphuphu sitimamanga munthu wakuba koma ifeyo pameneno munthu wakubayo ali ndi dandaulo kuti mwina amusunga mu chitolokosi upyolera 48 hours mwina pamenepo pamene akhoza kutani kubwera kwa ife ngati Independent Complaints Commission. Uyuyu waziphuphuyo akadandaula ku polisi palibe chimene chikuchitika ndi pamene akhoza kubwera kudzadandaula ku polisi. Panali funso lina lonena kuti kodi ino ICC mumalowerera nkhani za mbanja. Ndi funso labwino ko basi ngati nkhani za mbanja zachitika zikukhudza wa polisi ndipo wa polisiyo wapanga zimenezo ngati wa polisi osati ngati munthuyi koma ngati wa polisi nkhani imeneyo ikhoza kubwera kwathu kudzadandaula. Koma ngati ndi ambanja yokuti munthu ndi mamuna ake ayambana amenyana wa polisi nayenso ndi munthu. So ngati wapanga zimenezo ngati munthu wapanga ngati munthu koma ngati wapanga ngati wa polisi mundimvetsetsa pamenepo pali kusiyanitsa pamene munthu wapanga ngati wa polisi pamenepo amayenera munthu abwere kwa ife. Koma ngati munthu wapanga ngati munthu imeneyo si nkhani yathu chifukwa ifeyo lamulo linatipatsa kufufuza nkhani zokhazo zimene zikukhudza apolisi amene pa nthawi yawo imene akugwira ntchito ngati wa polisi kapena polisi ngati bungwe. Ndifotokoze choncho kuti mwina ndithe kuyankhapo. Munakamba nkhani ya ndondomeko monga mmene ndafotokozera poyamba kunena kuti anthu kubwera kudzadandaula kwa ife akhoza kubwera ku ofesi kwathu ku city center kudzadandaula kotero kuti ife tidzalandira ndi kumvanso madandaulo awo. Komanso akhoza kutiimbira foni pa mafoni numbers amene titapereke kutsogoloku akhoza kutilembera kalata pa box number imene titapereke kutsogoloku komanso akhoza kutilembera WhatsApp kapena kutilembera ma SMS. Zonsezo tikazilandira timafikira udandaulo awo kuti tithe kumvetsetsa bwinobwino kuti dandaulo lawo ndilotani kuti tathandize bwino. Ichabwino ena amakumbutsa pakuti tabwerezaninso nambala yathu ndi 0991525252 kwa inu amene mufuna kuimba telefoni 09915252 ndi nambala yathu imeneyo. Tininso ndi mafunso apa ndikukhulupirira ndithu limene funso limene limena azangazanga naliyankha kaye akufunsa kuti kodi ICC muli ndi mphamvu yoposa apolisi amene wakutitumizira uthenga ku 0988592647. Ndipo ena apa kufunsa kuti kodi ngati ICC mwamalizapo milandu ingati imene mwagwira ntchito ndipo ngati munthu sanakhutitsidwe ndi zimene zikuchokera ku ICC tichite bwanji? Chabwino titero ndithu mina tiyambire pamenepo akuti kodi munthu ngati sanakhutitsidwe ndi zimene mwafufuza komanso ma recommendation amene mwachita achite bwanji munthu? Monga ndinanena kale kuti Independent Complaints Commission ndi bungwe la boma. So pamene munthu akuona kuti Independent Complaints Commission sinagwire ntchito yabwino
malingana ndi dandaulo limene iye anapereka ali ndi ufulu kukatha kupereka madandaulo ake okhudzana ndi ICC kwa amene amatiyang'anira monga nanena kale kuti ife amatiyang'anira ndi ku parliament kudzera mu bungwe la defense and security. So akhoza kupita kukafotokozera chifukwa iwo ndi amene amatipanga oversight, akhoza kukafotokozera kuti akoma ife sitikukhutira ndi mmene anagwirira ntchito independent complaints commission. Komanso ali omasuka kubwera ku independent complaints commission komweko kudzanena kuti akomati akuluakulu apa mmene tikuoneramo simunagwire ntchito yanu mmene timayembekezera. Tilo omasuka kumva madandaulo amene kuwatenga ndi kukonza pamene sitinachite bwino chifukwa kwa ifeyo timakhulupirira kugwira ntchito imene ili ya ukadaulo. Komanso bungwe lathu ndilo dzipereka kupanga improve time and again kuti tizipanga improve continuously pamene sitachita bwino tiphunzirepo kuti tichiteso bwino ulendo wina. Zikomo kwambiri. Steve Kunkeyani ndikupita kuti umene umene okhala uthenga wathu omaliza madzulo ano. Steve Kunkeyani akufunsa akuti kodi munthu anamangidwa pongomuganizira chabe ICC munthu amamuthandiza motani nanga akapezeka kuti munthu uyo ndosalakwa amamuthandiza motani? Kupita ndithu kuti mwina tionenso mwina uthenga omaliza. Kodi munthu akatengedwa ndi apolisi amayenera kulembedwa statement pasanathe mahours angati? Ine ndi Anderson Kaitano. Kupita ndithu kuti mwina umene ukhale uthenga wathu omaliza madzulo ano. Tiyambe ndi mwina aphiri nkhani ifa yomaliza ioneka ndithu kuti ndi anu akuti munthu akatengedwa ndi apolisi amayenera kulembedwa statement pasanathe mahours angati? Zikomo kwambiri. Funso labwino kwambiri. Tikatengera za mawazi ndekuti ife timati isanathe 48 hours tikuyenera kuti tamulemba statement ndipo tantengera ku court. Koma ngati tamutenga munthu yo lachisanu madzulo ngati ano ndikuti loweruka sitiwerengera la mulungu sitiwerengera ndikuti tizamba kuwerengera lolemba 48 hours atuti izikatha mwina wake chama lachiwiri koma 48 hours teneka kuti tamulemba statement ndipo tantengera ku court. Zikomo kwambiri. Kuteka ndithu mufunanso kuyankhapo mafunso ena amene analipo apo. Apa panali chance funso lonena kuti pamene munthu apolisi amumanga chifukwa choti akungomuganizira palibe umboni kuti munthu anachita chinthucho, kodi akhoza kubwera kudzadandaula? Ngati ali ndi umboni kuti anamangidwa poti iyeyo sadalakwa amangomuganizira, ndi gulu limodzi limene ndinanena pa macases aja unlawful detention kapena unlawful arrest, ali ndi ufulu obwera kudzadandaula ku independent complaints commission. Tidzafufuza kuti tipeze chenicheni chimene chinapangitsa apolisi kuti munthuyu amange asanamalize kufufuza. Nde mwachidule ndithu ndiwo masuka kubwera kudzadandaula pamene apolisi awatsekera pamene iwowo akuona kuti sadalakwe china chilichonse. Ndithu chance. Zikomo kwambiri. Ikonika ndithu kuti nthawi yathu ikutha. Ndimafuna ndiyambe ndi aphiri. Kumbali anu ngati Malawi Police anthu ayembekezere zotani? Ndipo kuti kusinthako kulipo chifukwa Independent Complaints Commission ndi ilipo inakhazikitsidwa ikugwira ntchito pakadali pano, tiyembekezere Malawi Police yotani? Vision yathu a professional service for a safe and secure Malawi. Ndithu polisi yanu imene tifuna kuti mwiyembekezere ndiyoti ndija ya ukadaulo yogwira ntchito mosata malamulo a dziko lino, yolemekeza ufulu wa anthu a dziko lino, komanso kuti nkhani zikachitika imene ifufuze nsanga nkhani zimene tuganiza kuti wapolisiyo walakwitsa. Ngati sanalakwitse tikuwuzanisoni wapolisi analakwitse wagwira ntchito bwinobwino, koma ngatiso walakwitsa ndekuti tiyendeka titenge ma discipline measures amene alipo ndithu mu Police Act. Choncho yembekezerani polisi ndithu yogwira ntchito yake mwaukadaulo motsogozedwa ndithu nda Inspector General athu Madam Merin Yoram PPM, ndithu ndi ma regional commissioners wonse ndi ma commissioners wonse imene high command, ma officers charge wonse kumene ali, ndithu polisi yanuyi igwira ntchito mwaukadaulo mwakutumikirani ngati Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ameneyo ni Senior Superintendent Blessings Phiri, Director Professional Standards Unit Malawi Police Service. Tathokoza kwambiri kuti tinali limodzi madzulo ano mu program imeneyi. Azanga zofufuzafuza tuziwa ndithu kuti zimakhala zachinsisi, zimayenda mwachinsisi, koma zikatha munini njira yoti anthu a Malawi atha kudziwa kuti tinali ndi nkhani itafufuza ayenda mwakuti yatha ayenda mwakuti, pali njira ngati imeneyo?
Kawiri pamene talandira dandaulo kuchoka kwa munthu timayenera kumudziwitsa odandaulayo pamene nkhani yathera. Kaya sitinapeze umboni wa dandaulo lawo kapena tapeza umboni nkhani iyi tayipititsa kwa DPP monga ndanenera kale, kapena tayipititsa kwa Inspector General, kapena tayipititsa ku Police Commission, odandaulayo timamudziwitsa kuti akhale akudziwa kuti nkhani yake yathera pati. So njira imene timagwiritsa ntchito kuti anthu adziwe pamene nkhani yathera, timapereka feedback kwa iwo amene anatidandaulira. Apa ndikuona ndithu kuti pabwera mafunso awiri atatu amene anthu akufunsa kuti kodi makeses amene munamaliza ndangati. Ndinati ndinene kunena kuti poti ntchito timagwira mopatsirana right? Ndinanena kunena kuti sindikufuna kuuza mafigures onama kwa Malawi, koma ndinamasula kunena kuti pa manambala amene titapereka apa anthu akhale omasuka kutiimbira ngati akufuna ma matrix ama cases amene tinalandira, amene tinamaliza kufufuza, amene tinatumiza kwa Inspector General, amene tinatumiza kwa DPP. Koma ndatsimikizira Malawi kuti pali ma cases amene pano ndikunena pano ali mu bwalo la milandu amene bwalo la milandu akuyendetsa makesi ameneyo. Zikomo. Ndikupira ndithu tumina mutha ngoti kumbutsadi nambala zija komanso kwa ife amene munatingafune kulemba kalata kuti kodi titha kutumiza kuti. Ndikhulupirira mwatenga zolembera muli nazo pafupi Malawi eti. Ma numbers athu ndi 09 82 26 0095. Ndibwerezaso 09 82 26 0095 imeneyo ndi ya Airtel. Komanso 08 84 40 4482. Ndibwerezaso 08 84 40 4482. Kwa amene mungafune kutilembera kalata, mukhoza kutilembera kalata pa address iyi Independent Complaints Commission, Ama Building, PO Box 30245 30245 Capital City, Lilongwe 3. Ndibwerezeso address kuti Amalawi ailembe bwinobwino. Ndinanena kuti Independent Complaints Commission, Ama Building, PO Box 30245 Capital City, Lilongwe 3. Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira ndithu kuti kwa ife amene tinangomva za Independent Complaints Commission koma ntchito zake bwinobwino sitimazimvetsetsa kudzera mpulogalamu iyi pano ndi chithunzithunzi chabwino cha bungwe limeneli komanso ndondomeko zimene tingatsate kuti tipereke madandaulo athu okhuza ntchito za polisi ngati madandaulo alipo titero. Nthokoze kwambiri Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission, iwo anda Principal Investigations Officer, komanso tinali ndi Senior Superintendent Blessings Phiri amene ndi Director Professional Standards Unit kuchokera ku Malawi Police Service. Programu imene nafotokozera kuyambirira kuja imakufikani pa mwezi kamodzi lolemba loyamba la mwezi ndipo timakupatsirani pano pa Zodiak Broadcasting Station kudzera mpangwirizano umene ulipo pakati pa bungwe limene la Independent Complaints Commission ndipo imakufikani kudzera ku bungwe lija la United Nations Development Program UNDP. Ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo komanso kwaukulu nthokoze nonse amene mwatenga nawo mbali pa zokambirana zimene zikutumiza mauthenga komanso kuimba ndithu telefoni mpaka tidzakumanenso mwezi wa mawa mpulogalamu ngati yomweyi. Ine ndine Chance Mlozapanda, nthokoze pamakina Gift Sukusula pa ntchito yayikulu ndithu imene wagwira. Tifuneni madzulo opambana. Bwanji kodi masiku ano ukumuoneka odandaula komanso sasangalala chikuchitika njani? Mavuto nzanga. Ukumbukira nkhani ya mchimwene wanga nakuuza icha kuti anavulazidwa ali m'manja mwa polisi. Ndipo kuyambira tsiku limene lolo sakuthaso kugwira ntchito ndipo sangathenso olokuyenda sakuyenda pano. Zoona? Zinafika mpaka pamenepo? Ndikuuza. Unayisako kupita ku ICC ndikudandaula za nkhani imene? ICC? Independent Complaint Commission ndi nthambi ya boma yomva ndi kufufuza madandaula anthu nkhani zokhudza polisi, imfa kapena kuvulala chifukwa cha polisi kapena m'manja mwa polisi. Ndati yeso upita umeneko. Kumene unkofunika upite. Zikomo kwambiri nzanga.
mukafuna kudziwa zambiri za Independent Complaints Commission kapena kupereka dandaulo lanu lokhuza apolisi, imbani telefoni pa 0999 964 839. mukhozanso kupita ku ofesi ya ICC yomwe ili mu nyumba ya Ama ku City Center ku Lilongwe moyang'anizana ndi Marview Boutique Hotel komanso maofesi a ACB. uthengawu akupatsirani nda US Embassy mogwirizana ndi UNDP.